hace pe, pe. Este es el perro y hace wuf, wuf. Este es el león y hace este es el gato y hace miau, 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 miau. Este es el mono y hace y esta es la gallina y hace cu, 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 cu. Bueno, mira Mario, esta es una gallina y el sonido es cu, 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 cu. Mira Mario, esta es una gallina y el sonido es cu, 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 cu. Este es un gato y el sonido del gato es miau, miau. Acá hay un perro y el sonido es guau, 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 guau. Acá está la oveja hace te, te. Acá hay un león y hace grrr. Muy bien. Aquí está el mono y el mono hace muy bien. Ahora es tiempo de jugar. Miley, usted va a tener que tirar el dado y el animal que caiga va a decir qué animal es y qué sonido hace. ¿Sí? Tire el dado. Ajá. Cayó este. Ahora dígame, ¿qué animal es? ¿Qué animal es? Un mono. ¿Cómo hace el mono? Vaya. ¿Qué animal es? ¿Y qué sonido hace? Muy bien. Otra vez. ¿Qué animal es? ¿Qué animal es? ¿Y el sonido? ¿Qué animal es? Es una oveja. Y la oveja hace be. ¿Está? ¿Qué animal es? ¿Y cómo hace el gato? Bien, síguelo. ¿Qué animal es? ¿Y el sonido? Muy bien. ¿Qué animal es? ¿Cómo hace? Bueno, ya vámonos. Vamos. Bueno, felicidades, Madeline. Ha dicho todos los animales y los sonidos onomatopeyas. Muchas gracias por ver este video y hasta la próxima.